Mon beau Turcan. Certains m'ont dit que tu n'étais qu'un trotteur et qu'on n'arriverait à rien tous les deux. Puis, il y a ceux qui ont cru en nous et qui nous ont grandement aidés à évoluer. Et ce surtout, c'est donc bien évidemment toi. Tu es toute ma vie, mon confident, mon partenaire équestre, ma matelée équine. Et non, pas un objet comme certains pourraient le penser. Alors oui, tu as ta conscience, ton propre caractère, ta façon de voir le monde, ainsi que ta façon de ressentir les choses, propre à un cheval. Des qualités et des défauts, oui, tu en as. Je t'ai câlin façon Brutus, doux, gentil, joueur, coquin aussi. Mais surtout confiant et heureux d'être à mes côtés, toujours à mon écoute, et toujours le moyen de me faire sourire, et bien évidemment rire. Et donc cette citation, elle vient à point nommé. Quand un cavalier parle à sa monture, il ne parle pas tout seul. Non, il parle à son meilleur ami. Et mon meilleur ami, c'est toi. Toi, tu me comprenais et tu m'écoutais, au point que seul notre regard et notre lien, nous nous comprenions comme une évidence. Alors, bien évidemment, il nous a fallu du temps pour s'apprivoiser et se faire confiance. Mais nous sommes liés à vie maintenant. L'un pour l'autre, on a toujours été là, soudés plus que jamais. Tu étais mon tutu, mon loulou, mon amour. Aujourd'hui, ce lien est bien plus différent, puisque tu n'es plus là, mon beau Turcan. Mais peu importe, la vie en a décidé ainsi. Mais je sais que ce lien restera bien présent, car je le ressens tout au fond de moi. Et de là-haut, je sais que tu reposes en paix, et surtout que tu veilles sur moi comme tu l'as toujours si bien fait. Tu resteras mon poney, mon rayon de soleil, ma vie. Alors aujourd'hui, si je suis la femme que je suis devenue, c'est uniquement grâce à toi et à tous ces bons moments passés ensemble, rien que toi et moi. Alors mille merci pour ces 8 belles années passées à tes côtés, et surtout pour cette dernière année, car elle nous a réellement permis de se retrouver. Alors oui, tu seras à jamais dans mon cœur, maintenant, mon étoile filante, mon ange gardien. Ah, et une dernière chose, mille merci d'avoir mis Philéno et maintenant Eugène sur ma route. Alors oui, ils ne te remplaceront pas, loin de là, mais ils m'aideront à avancer comme toi tu l'as fait avant. Simplement, une dernière chose, je t'aime mon poney, je te pose en paix, à jamais dans mon cœur.